បាទខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំបណ្ដាជនគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមលំអរកាយគោរពជម្រាបសួរសម្ដេចលោកជំទាវជាទីគោរពប្រគំពួរនិងសូមជម្រាបសួរអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានផងដែរបាទនៅក្នុងរាត្រីថ្ងៃច័ន្ទនេះគឺបងប្អូនរួមជាតិក៏តែងតែបានជួបជាមួយនឹងនេតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គម ហើយដែលកម្មវិធីរបស់យើងនឹងតែងតែផ្ដល់ជូនជាមួយនឹងប្រធានបទនៅក្នុងការបំភ្លឺក៏ដូចជាបញ្យលជូនជនរួមជាតិដើម្បីថ្លឹងថ្លែងចំពោះទស្សនៈយល់ឃើញរបស់បងប្អូនរៀងៗខ្លួនចំពោះអ្វីដែលជាទស្សនៈពីនីតិរបស់យើងនេះហើយជាងនេះទៅទៀតព្រឹត្តិការណ៍ដែលយើងលើកយកមកបង្ហាញជូនគឺតកតងទៅនឹងបញ្ហាសង្គមឬក៏ទស្សនៈនយោបាយការអភិវឌ្ឍ រួមជាមួយនឹងបញ្ហាផ្សេងៗជាច្រើនទៀតដែលកំពុងកើតមាននៅក្នុងស្រុកទេសរបស់យើងតែម្ដងហើយដោយឡែកនៅក្នុងរាត្រីនេះអ្វីដែលយើងលើកយកមកបង្ហាញជូននឹងគឺតកតងទៅនឹងព្រឹត្តិការណ៍ដែលជិតឈានមកដល់នេះគឺការបោះឆ្នោតក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ហើយមូលហេតុសំខាន់ដែលយើងលើកយកអំពីការបោះឆ្នោតក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ដើម្បីបំភ្លឺជូនក៏ដូចជាបញ្យលជូនទៅដល់ជនរួមជាតិ ដែលហេតុថាបច្ចុប្បន្ននេះយើងឃើញថាគណៈបកដែលបានចូលរួមប្រកួតប្រជែងនឹងឃើញថាគាត់កំពុងតែចោះឈ្មោះចោះអីចឹងទៅហើយនឹងចាត់តាំងហើយរួមជាមួយនឹងការជ្រើសរើសនៅមេឃុំទៅតាមគណៈបករបស់ខ្លួននឹងឯងដើម្បីចូលរួមប្រកួតប្រជែងនៅចំពោះមុខប្រជាពលរដ្ឋតាមមូលដ្ឋានហើយអ្វីដែលសំខាន់យើងឃើញថាបណ្ដាគណៈបកនីមួយៗនឹងកំពុងតែបង្ហាញ នៅទស្សនៈយល់ឃើញផ្សេងៗគ្នាគណៈបកប្រឆាំងក៏តែងតែចោទមកលើគណៈបកផ្សេងៗហើយជាពិសេសគឺថាចោទទៅលើកោចបថាមិនមានតម្លាភាពថាគ្មានយុត្តិធម៌ជាដើមឡើងឡាអញ្ចឹងបញ្ហានេះក៏ត្រូវបានប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនធំកំពុងតែធ្វើការពេបជ្រាយទៅលើគណៈបកប្រឆាំងដែលចោទគ្មានមូលដ្ឋានច្បាស់លាស់ ក្នុងគណៈដែលពួកខ្លួននឹងបានចូលរួមជាមួយនឹងអ្នកសង្កេតការណ៍របស់ខ្លួនថែមទៅទៀតផងអញ្ចឹងការចោទប្រកាសនេះគឺជាការមួយដែលធ្វើឲ្យកិត្យានុភាពឬក៏កិត្តិយសរបស់គណៈបកប្រឆាំងនឹងត្រូវស្រុតចុះផងដែរអញ្ចឹងដើម្បីកាន់តែជ្រាបច្បាស់ចំពោះបញ្ហានេះរាត្រីនេះលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនក៏បានជួបជាមួយនឹងកម្មវិធីរបស់យើងសារជាថ្មីផងដែរហើយខ្ញុំនឹងដាក់សំណួរជាច្រើនជុំវិញបញ្ហានៃការបោះឆ្នោតនេះ ជូនទៅលោកបណ្ឌិតបាទជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទក្នុងរាត្រីនេះផងដែរគឺអ្វីដែលខ្ញុំនឹងដាក់ជូនលោកបណ្ឌិតគឺជុំវិញការបោះឆ្នោតក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ហើយមូលហេតុចម្បងនឹងយើងឃើញថាប្រជាពលរដ្ឋដែលជាតួអង្គអ្នកដែលចូលរួមបោះឆ្នោតនឹងឃើញថាគាត់បានសម្ដែងមតិ ហើយក៏គាត់បានឃើញយ៉ាងច្បាស់អំពីទស្សនៈភាពក៏ដូចជាសកម្មភាពក្នុងថ្ងៃបោះឆ្នោតឬក៏ថ្ងៃចុះឈ្មោះបោះឆ្នោតនឹងផងដែរប៉ុន្តែសម្រាប់គណៈបកប្រឆាំងដូចជាគណៈបកសំរងស៊ីក្តីគណៈបកតូចតាចរបស់កឹមសុខាក្តីយើងឃើញថាគាត់ ក៏ប៉ុន្តែចោតកោចបថាគ្មានតម្លាភាពថាគ្មានយុត្តិធម៌លំអៀងមកលើគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាជាដើមឡើងឡាអញ្ចឹងជុំវិញបញ្ហានេះខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបណ្ឌិតជួយពន្យល់និងបំភ្លឺជូនគណៈបកប្រឆាំងហើយជាពិសេសគឺជូនទៅដល់ជនរួមជាតិតកតងទៅនឹងដំណើរការនៃការបោះឆ្នោតក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ហើយជាពិសេសគឺផ្ដោតទៅលើកោចបនឹងតែម្ដង ថាតើលោកបណ្ឌិតយល់ឃើញយ៉ាងណាពីនីតិវិធីរបស់កោចបក្នុងការរៀបចំការបោះឆ្នោតនឹងលោកបណ្ឌិតបាទបាទអរគុណណាលោកសាសរៈមុននឹងយើងធ្វើការវិនិច្ឆ័យទៅលើតួអង្គនីមួយៗដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងបោះឆ្នោតបាទហើយជាពិសេសទៅទៀតយើងទាញទៅលើទស្សនៈរបស់គណៈបកប្រឆាំងដែលច្រើនតែចោទប្រកាន់កោចបថាមិនឯករាជ្យមិនសុក្រិត រហូតដល់តាំងពីអង្គការNGO មួយចំនួនដែលមាននិន្នាការប្រឆាំងហើយធ្វើកិច្ចការបោះឆ្នោតក៏ចោទប្រកាន់ថាមិនឯករាជ្យបាទ
thong chụp nói nè phụ cốt ban thầm tạ an tê bà sân chì dương trong rốt ở khơi thật tá cả bọc sân nọt mùi à chật tu cho ban thà sở rây cho tự thố tu tra tự dương mơ tự lưu tu nhị tí nâng ca tự tu khó trớ bọ sự tháp ăn mùi mùi đại bẹp bó nè khăn ông rừng bọc sân nọt bà bọc sân nọt mùi sở rây trâm trơ cho tự thố mình ở sài tự lưu tài ông ca mùi tại một mục tế. Cả nạc cam ca chết yếp trong ca bỏ chân nào, dương tử mươi chấp mắp ta cô chỗ bò nâng miền tu nỉ tì ấy khá. Cô chỗ bò chứ ông ca bỏ chân nào đã tử tu bình túc trâm tay riêp trong nơi bà chai kỳ tế, nơi đầm nà ca bỏ chân nào tế. Mình mến chi nẹ cầm nót tên nâng nử dũ bái bỏ chân nào rứ có cô ca bỏ chân nào tế. Hình chân, à đầm nà ca bà chai kỳ tế, rọp tăng pì cả chốt chmua cả srong bình chi cả tự tua chmua về cái chôn rọp lắc chân áo kẹ nền nia lắc chân áo bái trái asana lặn nừng lặn rất là chiếc ca nghe bài trái cái tê bọt chân áo đá bắp và cốt chun cái nặng cầm cả chiếc điệp trong cả bọt chân áo và xong bây tề biếp rọp lắc chân áo có mình mến chỉ ca sầm ra chỉ là bỏ cơ cho bỏ đây thật ta ta lực chân áo na để dùng mà rộp lực chân áo na để mình trời dùng mà rộp tăng pi lực chân áo na khá để trời dùng mà pra sức ta chấp bắp cũng nọt bình ọ chẳng cơ cho bỏ miên người ta bật cách khi nông ca từ tu khổ trời chống bố ca nghe thu được cách cho bỏ khuôn khi nông bật chạy cái tế hiệp xóm ca bởi chân áo ạ là lòng thì nâng chấp bắp để cũng nọt bà hãy đồng bây ơi cả anh vật miền bắc sẽ tập hiệp dừng khi nào câu cho bó ban cầm nát nơi nít tệ vị thi rồi bọc luôn ở bay ao sầm rách được cô đai nơi ca thử nghĩa ca bọc nào khang phi ra cách bây giờ y tế bọc luôn ở ban trầm trời bà rob là hốt tăng pì cả chun nằm nâng rob là hốt tăng pì cả cầm nát bảo tệ tân nơi chủng hiên nỉ mùi mùi tiền dừng cầm an nỉ dây xí chầm rời lấy câu cho bó miền phi ra cách này xua thác cướp cro nơi ca bọc nào mùi chẳng hai miền tu nít tì ông ca na tiết để thời miền tuần tỷ mấy nhóm ban phần hai tháng coi cho bó ăn vót tam số bạc chẳng rót sập phía còn miền tuần thì tì không cái cả bọc nào đấy cứ trên nét thưa cho bắp bọc nào bà hay mình thấm là thưa cho bắp bọc nào chỉ mua tháng đấy là hồ đào miền vì sao tận cam nơi nịt tệ vị thi đang bán bắp mà chấm nướng xong chẳng thể nâng phía bất chợt đại này cả vì vót bọc cam chia tiết chẳng hay ban cho bắp bọc nào chưa tăng nhẹ nàng riêng ở đây cho bà bỏ chân nào chưa tăng sự mà chưa cầm ra không dừng cắt cái đấy rất là miễn lý sao tình nạc cảm bà hay chân chắc mắm nâng là về miễn thô rồi miễn chỉ tu tư đại đồng râu áo ý tăng cô cho bó ạ nó vọt hai mối tiền xua tham miễn ta cô cho bó hay miễn ta rọt sụp hía thả ai cho ai cả bỏ chân nào tư rồi lưu này ớt ớt toàn trúc tiền chắc bạn đang gần áp bạc trang hay chưa bỏ rọt cơm ai bị xét ân dụ nên người ta bị trang ở thời riêng sâu to tiền bởi miên ta rọt sập hìa hay miên cô cho bò đọt bích phân ở riêng thời tiết có toàn trúc này nhưng trời ca ấy tiết trời ca đầm ná ca bỏ chân áo rọt tăng bị ca chồng chi ấy lặng lặng đừng có chồng mua bỏ chân áo nữa ai miên sổ vật thật hiếp xoan từ sốc thần nia đau từ chìa bỏ rốt khăn ông ca chồng chi rồi hốt tất đo khăn ông ca bỏ cho nó rồi hốt tất đo cô cho bỏ rộp lực cho nó bỏ cá nữa xoan từ sốc sổ vật thật hiếp cứ chìa phía rực cách cho nó bỏ rốt tha vị bà nâng nhà thơ miên sổ mặt thật cách bàn thà nhà thơ rồi bỏ ẩm náy nế tết phá đứa bàn thế nhưng chính bày bày nâng có toàn cổ tiền ta nhẹ nà tiết để trời tu hợp thầy chùm phương cho nó ôi ca bỏ cho nó nâng sở rơi dư lực thơ trầm trời cứ cái trời ca nơi đồng lạp hiếp nây này vô bài là bác cái nạp bạc tiên. Bà. Bác cái nạp bạc ni mùi bùm sách cho rách chung phương này vô bài bác luôn. Châu ruông con tờ sài đầm bây bằng khôi kê chung phương này đồng lạ ca bác chân áo. Cái nạp bạc nâng tôi cho rách bạc đại nâng. Trong con này lực tu ông cái nạp bạc dùng khăn nơi cái tập bạc kịch đầm bây chui trôi trông ca bác chân áo. Luôn đặt chung phương châu bạc cốt bạc trền để miễn bây cái chân này bạn đại khôn tham miên là dục bài bỏ được sốt sốt được chết ban tâm tai mua bằng cách nhung oai à ban đại thay dừng dậy sầm anh khôn ấp sầm trăng được khôn được dục bài là bạc luôn nữa bài từ chiếc plơ nông ca thuyền dục bài là lẹ lõ nhưng phải plơ nữa nhưng là lẹ lõ tiệt đôi chân này khôn ấp ban châu rùm lược xuôi tầm nào cả bao nhiêu tí
ta kia thở lực xua dòng mày kia thở miên côn nhụ bài, miên cam thi nhụ bài, hỏi cam thi cô nhụ bài mình mẹ là biết bà chi bị thật đi. Cô nhụ bài, cam thi nhụ bài, trời xa mọt trong chụp bước krom cả nạp bạc bạc luôn, chụp bước xa mạng chức cả nạp bạc bạc luôn. Hỏi trời xa mọt trong chụp bước bà chi bà rốt. Nơi lưu cam thi nhụ bài để khuôn kích khơi nha, chỉ cô cũng rất kích khơi nha trong thơ rồi biếp nâng. Tại mình mẹ khô xa biếp áo buôn mơn ấy nà, mình được chắc hẳn ứng mẹ cam thi thế hẳn ứng báo ngay. Rồi có sẽ phía bạc ọt dở lôi ấy nà. À lâu nít mây tư mây nít lục cầm dục khá nâng gót bà cá hát gót tham mê khùng gót bà xa nà chọp chân áo nâng. Gót đặc dơ tờ riêng nở ảm rịch, bà màn khai nó. Gót chanh đang bị lôi thay của bà hò, chanh đang bị dần tha kia áo. Thầy mươi chân chân ấy ta khuôn xa mọt trong nâng nử dô bài rồi bà khuôn át. Khuôn xa mọt trong chú mươi nâng nử dô bài ạ bì vọt bà tê. Khuôn ca trong bàn xa lập chân áo bà chìa bà rọt át vì át miên. Vì mình đã xa lập chân áo bà chìa bà rọt át ta kết ở rương buôn mơn. Khi kết rương ca ạ bì vọt được khuôn chi bì phiếp rốt nâu. Chẳng bộ côl, chẳng khô xa, chẳng giả cung. Bà, lúc mà đất khiêm trọng hay lúc mà đất chui bà chạy thật đình tình. À lâu dương tha, cô là dô bái là ọ hời. Nè, cực giang là ọ hời. Con ta tu ong tầm nang nẹ cho chú muốn nó đôi chỉ lục mê khôm nó nẹ cho chú muốn mê khôm đó nè. Bờ sân na chỉ quát chìa mà nó để ạ về chìa. Nè, mà ngay cất ta bị đào phật hay cái nông tia quát nâng cơ ta chú lục nê bà bôn côn vay đóm cho lòng thẹp ra bờ hương xa rồi thằng ngày. Chẳng bay cái chôn bạp nâng ai nâng ta tu chê chùm nè bàn thế bị bố khiêm khơi tha mê khôm đai là cái nạp bạc xóm ràng si cái đây cái nạp bạc cầm dục kha cái đây để quạt chứa rơ chỉ nè để cho chú mua chỉ mê khôm nè tam khôm tam sọc nấn khiêm khơi nha chả hân tay chìa mà nụ ọt trẻ sò ạ xa mặt tập hiệp nè dê chọm chẳng ta ạ ta nâng chứa chùm nói dương để dương cua kết đai thế lùm bà chứa nói nâng hai đầy nhâm ta ọt xa mặt trăng nâng mà chả chá nào bà tiết tha cái nạp bạc dục bài để đặng luôn tập bạc cuộc của chê viêm khóc cái lá co để cho chúng tôi từ bật đáo thế, rồi bật từ liên bao toát thế, miên áp bít là o, miên tà rang là o, miên camera men thoát lằng là o, còn đại bần này liên những việc khôi, áp bít nó khôi tập lông cái trái, lông tỏ hot tỏ đua còn đây ta là o đây bị búa, lúc khi nó đa tập toát tập kế đòi hầu thế khi em lông là hầu, đấy cho nên vịt ti liên bạc cuốt nó cứ ắt xa thế, men ắt là o đời xa ta, đời xa ta áp bít thế. Mình ớt là ớt đời xa ta ràng tí. Bà. Cứ ớt là ớt đời xa cây la co nâng ạ. Bà này ta ớt xa trong nâng cây la, nâng nử dô bài nâng. Bà. Chẳng bàn chàng dây tha, cái nạp bạc dô bài trời xa trong chùm, rồi có tiên trong chùm mùi nâng nử dô bài rồi bọc luôn chùm bước bà chìa bà rốt mà chạy chân áo. Bà. Bà này tha mình mến tại xa trong nâng tiên trong tại tờ lưu cô cụm nít này cam thiên dô bài tí. Trời xa trong nâng tiên trong chùm mùi nâng mà chắc chắn áo nơi trăng thạc luôn rước bây cái chân áo chá loài tốt từ những cảm thi dụ bái chân phong. Ở tiên hoa cảm thi dụ bái sẽ là mà hạ ọc cha, mà hạ lột phong hạ ọc cha. Đó là dược bây cái chân cứ ọc từng đăng bị cảm thi dụ bái bọc bạc luôn phong. Đăng tờ bẩm mắc thì hoa chân dường dò xong mạnh. Nhưng thứ mấy nâng dỗ thạc cảm thi dụ bái ạ phì vọt phông khung á. Đại cái nạp bạc luôn ấy bàn tạ tay như thật tạ tay mà là o từ tiết rồi chứ. Tại luôn rước bây cái chân ọt xa mắt trong chụp bùn dụ bái nâng ạ. Chúng lưu tiêu hóa rước bây cái chân đã dô lôi, dô ẩm nái lôi mà chắc ẩn đi bùn mấy chơ chụp mấy khung. Xua tha ẩm nái lôi nâng ạ, để rước bực côn là mấy ẩm nái lôi nâng. Vì xa mắt trong thì nâng cầm thi dụ bái bác bạc đại ớt. Vì xa mắt trong chụp bùn cao pinh chất ở bác chế bó rớt chụp lưu cầm thi dụ bái bác ớt. Vì nâng khliết khí nha, rồi viên bậc quân hay nâng cầm thì nhiều bài. Hay chúm nói nâng hai cư phíp xa mọc trăng nâng tiên trăng bọc nạp bạc nhiều bài. Cái nông ca riếp trăm cầm thì nhiều bài ở bản trăm trái, ở chạy lẽ đầy mà nước ai thử bán. Mẹn tìu bọt nào mà thơ đấy nè. Nâng hài, cư thử mà nước lại thử bán, mẹn ấy xây chục mọc bán đấy. Đôi hướng ấy nà, dô mê khum nà tư, ảm rít tư ấy nó thư à. Nâng cho nó bao cái nó phù này. Chân hứa mấy ấy mà hay thứ bán không cọp khăn bị xe chạy xe này là bác cảm chia tiền. Mùi tiền xe mọc trong chồng bước này dụ bài bọc luôn chồng bước cảm thấy dụ bài bọc luôn cứ rước bây cái chân ở bàn trầm trầy bỏ rửa sốt tiền trọng. Bởi do mà nước khăn khẩu cái lấy cái lối mình xe mọc trong cứ nhạc nâng hơi rùm tiền mê bạc nâng tiền cầm phong tay thương dụ bài mình xe mọc trong này.
Bà, ai lâu này có xong bê vì lia xâm rạp mình tạch sẵn. Bà, bình tốt bị bàn xâm rạp bánh bánh nhích xong bát có xong bắt đầu xong đua chư bình tó chùn lũ bình đất xâm phá vô bà. Ồ, con lũ bình đất bà, ai lâu dương nghĩa mau đồng nào cả bỏ cho nó bình bắt đòn để xong xong hỏi lũ bình đất chùi bồn dốn hay có đôi chư bình phứ tự đo chôn ruộng chiền. Chia thoa mà đá dân khơi thà tầm nào ca này ca bỏ cho nào đi. Cứ cần nạp bạc để dụ bài những bồi mùi nâng cứ tham biên nạ sẵn kết ca rồi bỏ luôn. Ní cứ chia chùm nói mùi đá dân rõp bàn tha chia tầm là phiếp mùi hái. Vì bố thân nạ sẵn kết ca nâng cứ đá tua chia phân này chia chùm mô. Rồi bỏ cần nạp bạc để bồi mùi nâng ai. Bởi sân nà chỉ miên phiếp mân pro cổ đầy. Rư cổ miên ca bà lâm ở dạng nà nó cứ... tầm năng cái nạp bạc nó cứ cái mờ khơi, nhưng đi cứ chỉ chấm nói mũi đại dương khơi thay chỉ cả là o mũi đại cơ chỗ bỏ bàn cầm nọt bài đi, hay con tay à vây đại cua ở chập rắm cái nạp bạc phải chăng nó nếu để chào thá cả bỏ cho nó nó cứ tham mình biên tầm là phía mình biên giật thì thỏa, à lúc dương thay chân cho chấm nghĩa tới sự thà bàn thầm cứ sự thà bàn cơ chỗ bỏ mình một đòn, ta cơ chỗ bỏ nó cứ tham biên sự mắc sự phía một cái cái nạp bạc phải chăng đại tế không cả châu rùm chìa và cao chìa sở thả bàn cổ châu bò nóng lùng đất bạc. Đó là ngài đại rương cái nạp bạc phải chăng đại kê thương dụ bài nóng cứ xâm dây ở tới mình thẩm tạo ọt sản mặt tạp hiếp cái ọt sản mặt trăng tạp nâng dụ bài rồi bọc luôn. Ở tí ho rương bẹp bọn rương sẵn kết cả. Khuôn ọt miên phiếp sản mặt trăng trong bút ca nghe sẵn kết cả. Bởi dương xe mọc trọng, khăn ông ca nghe sẵn kết cá, nẹ trừ rư nẹ sẵn kết cá, đại xe mọc xe mạc chung phu ca nghe nâng. Mình mến rư mà nư đại xe mẹp oi bởi cục cách, chăm đo miên bánh hát oi mình nư nâng sài. Bà. Mà này thà nâng ọc xe mọc trọng, ọc tiên trọng ngay. Nhưng hát bàn dương bì nịt mử, xong gật lọc thư nẹ sẵn kết cá, khăn ông gặp khăn ổn là chết gật lọc, gặp khăn chết gật lọc, hay gặp khăn ai cái chân gật lọc này. Trong đăng bà dân tư xứng kết ca ai cái chốn nơi ta dùng mệnh này. Trong khi nơi bê để tầm nào ca bỏ chân áo tư chí vô rốt lạ lực chân áo khi nhận kết ca ở bình cổ rút nạp bạc. Giang hao ít nó có miễn bay tới buôn nạp bạc nè. Bà. Hay ăn miễn khơi qua tầy ca mà vứt chùm ác vứt chùm miễn nà mùi ca ở miễn này. Rồi hô tất đó rốt lực chân áo. Trong mưa tầng áo nhầm trở lạc mưa hay khơi kịt lực lực chân áo tầng áo hay mà nẹ mẹ cú ở đôi đôi thế này. Thang tổng nàng bằng trái cơ cho bó cú nơi cái đá khiến sự kết ca cái nạp bác cú nơi lưu cái đá bọc luôn cứ tiên tốt ớt khẩu khởi nha. Pê đại kê rõ bà chọp hái kì xê nơi lưu cái đá chụp lời cá miên châu hát tà lê khá nè kết ca ai cập hiếp từng ớt khởi nha. Ta hẹt ở vấy nơi pê đã khởi màu cả lãnh đất đáy trong xương nhảy xuống. Tư chọp bà canh hả ớt miên tầm là hiếp. Bọn mình làm là phía hết ấy, bạn làm là cả bọn cháu đó hốt đó chọc trong rộp đá. Hãy khi luôn mình cho hát lấy cả tôi sẽ có bạn nên nè. Tiếng mê bạc bởi chung mà nước ớt mọt trong trong cả nghĩa. Hãy nhẹ để thư ca nơi khăn ông nâng. Đại chết nhẹ kết ca ớt mọt trong trong bước ca bằng pinh ca nghĩa rồi bọc luôn ai. Khi luôn sẽ nghe prom từ tôi sẽ có hai chân khẽ sẽ xảy. Tình năng nghe để thư ai bởi chìa bọn mình ai từ tôi cho bạn đi. Bị bố. Cô châu bó mình mến chỉ nhận sẵn kết cả bỏ chân áo tế bằng bộ mình chìa vọt đất bởi tốt bị khổng. Cô châu bó chỉ ông ca bởi chạy kết tế riêng trong cả bỏ chân áo. Cứ riêng trong tầm ná ca bởi chạy kết tế ở việc bật bất tên ở rồi luôn. Bần tay sở vắt thật phiếp xong rồi sốc mình mến cô châu bó sẵn kết cả thả ca bỏ chân áo đợt bật bất tên lõ mình lõ. Có mến cô châu bó thì cứ ở lâu có năng tăng cả nạp bạn dụ mai rồi ta mình nhận sẵn kết cả cây cọc khăn. Cái nạp bạc tiết miên tăng NGO, hơn tăng IO ông ca ảnh ra chiếc. Đối chứ này miên NGO khá là, có ớt mặt trong tăng ca nghe nâng tiết. Đó bê hói xe, đó bê việc khâu chất là tập hào khâu chất. Tạm bất là tập hào nâng việc ớt khâu hề, tại việc khâu chất bà kê. Kê có bà kê nơi là bạc để than vò vọ mối cư bà kê làm bà nâng ca bà chân áo. Nâng ạ. Chả rắc mình sắc chả rắc tạm bất ca bà chân áo tùm nào ca sắc chả rắc tâm trớ à. Còn đây mình còn ta nên như ca dụ bái, còn ta mà hãy cho ta, hay nâng còn ta ca bóng và thân năng khóc chất, bài tới chia cả lạch rương tới cho bà gắn. Tất tập hiếp bài nâng cứ khi chôm bàn khơi nhìn ca bì dương bọc nọ nạt tịt buồn đi tầm mặt đón, hay nè chóm cứ lục xóm răng si tầm mặt đón lụng đất.
cứ tham môn ca bỏ chân áo mà ngày pí có chân xa mùi bạp tàu nè sơ ca mà chân bỏ quán có thác ca bỏ chân áo ní cứ xông ôi sơ ca mà chân xóm răng xì tầng ớ công phây công bà rõm bố ấy có thác quát chỉ xóm răng xì nâng cứ bàn riêp chăm chương bù lọ hái nè sân kết ca bỏ dưỡng khăn ông mà sơ tha ni bỏ chân áo nâng mà cả lại bỏ chân áo nâng miên bị bàm tự bộ mùi nhạc chlạc kênh tiết bà ôi chlạc kênh tiết miên nẹ anh chun bái anh chun nâng chlạc kênh tiết cứ thá mình ách miên cả nạ bạ nà bà lòm bàn thê hãy kéo bí nốt miên nẹ sẵn kết ca ong ca bà xây xây ruông cho mùi nâng ong ca ong trả chiệt tiết nâng ní cứ chỉ ca á áng rồi bỏ lục xóm ràng xì bọn ta nở bê đại quạt chanh kéo bê đại cô cho bỏ bà ca lật tập hòa nâng xóm ràng xì gọt sài thà lật tập hòa ní mình ai tự tuôn vô bàn tê hay cá đây mình ai tự tuôn vô bàn nâng còn riêng rộp thả đời xa tè mê khung cho vài sốc cho vài khát xung cơ lùm nè tự nuôi nè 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 sẽ lật cho nào đây dự đàm hay còn bàn ăn thả bì ngay đi tao bọn tay tiết đi mê khung cho vài sốc cho vài khát tưởng ớ tu tàng bà tê ká bà dê trâu tự chọp cục nè xong ràng xí gọt thả nhận nhưng đi cứ mình khó ấy bị lụng mình đặt bàn thôi cả bình dô chôn chôn rùn chiên bành mạnh thế cứ đòi xa thả lật tập hòa lắng mình trâu chật quạt bà mình trâu chật quạt nhưng lụng mình đặt trả tôn tình nâng ẩm nà ẩm náng rứ có kẻ hào thả lật tập hòa mình trâu chất rồi bỏ cái nạp bạc phải chàng nâng bị giết bạp nâng dừng rộp bàn thả chìa nẹ đại bà canh dọc nâu bà chìa thập bà tay ấy bàn thế lụng mình đặt bà chàng nâng chàng nâng mà rương này ăn luôn ai ta chỉ nhận chia tay vào tay nó vì chỉ rương chẳng gặp lại nhiều bài một mặt là ha rồi nó mà này tha vì hướng gặp lại thế và hướng bật vật miền thế mình đại khi mà tên nam mỗi cái ăn đặc luôn kia chỉ nhận chia tay vào tay thế ăn chớ như là kia sẽ lại nhận chia tay vào tay cái control chia tay vào tay tam bài này chia tay bài nô và nâng miền mà tha từ tăng luôn như nhận chia tay cứ ăn miền thế miền là nơi không hướng gặp lại thế chẳng chặt tục tha chia gặp lại nhiều bài bỏ cái nắp bạo trắng đỏ pop nó dọc ngoài dừng cho bạn đây riêng về nơi tập bắn này thì lúc xong lần si cái đầy lúc cam dực hà cái đầy cái nắp bạo nhiều bài group nền nhị cả cua ta đo phep cái hay là phep bỏ sót mũi chun mà chặt chân nào cùng mua bằng cách nhận được tới thưa đôi nơi tù cái là cả chứ nè về đại lão ngô út cái anh khang phong phang là về là vài hai stack này anh nói này hay là stack hay là đo từng hàng hối từ một cái thà bỏ sao ở lò anh nó cứ dập mình tiền chẳng hai bàn trong trong chia nụ xa thế tì mũi từ cửa rút từ tour school tour này tì bứt từ bọc cô chỗ bò cùng tiêm tiêu ở cô chỗ bò thưa hô pi đan xem mặt cái bọc này ที่ปีแบบแปะป้อนแต่นังเรื่องปัญหาฉบับได้คลุนยุลเคยทำเหมือนตอนครุบกร้อนปัญหาฉบับบอกฉันเอาคลุนกลัวแต่ทว่าสำนักหาจะกระไดสนาฉบับขนมกรอบคันจีเนียดำนางเรียสนาเตอร์รอสเพียดำใบปิดนิดขนมกาทว่าวิศวะต่างตระหนักกรรมในเมตรานามุ้ยได้คลุนยุลเคยทำประสาเชียงโน่นั่งช่างบรรทัดเรื่องท่าสเพียเพียจราอันสมรัดอย่างมัดอันนั้นคือเรื่องมูลเศษเตียนจังมันยำจังใจเนี่ยนายกาเรียบจอมบอชนาทเกมันอาจเรียบตามใบเจตบทายดีกาเรียบจอมบอชนาทโดยโกโจบอคือการเงียบบอโกโจบอเหมือนไปจะเลือมูลทานเจตบทายดีคือโกโจบอเรียบจอมปีธนาจีระหดธนากร้อมคือเรียบจอมไปจะเลือมูลทานจะมาหนึ่งมูลทานกิตติยุทธเศษเตียนอดมีนไปเลือกโกกาเยตบตายเต้จังเอาโยลเลยใช่ไหมขณะปะช่างเธอโยลธาบกโจบอเรียบจอมกาบอชนอไปแต่เลือกไปเจตบตายเอาขี้นี้แต่เธอไอ้การจังอดมีนฉบับจมูกทานบ้านไหนจังโกโจบอขี้นี้อัดวอดกาเงียบบอขี้นี้ไปแต่เลือกมูลทานฉบับได้รอสเพียอนุมัติไปแต่เลือกลิขิตบทานแต่ยุบเนียเนียได้บ้านประกาศซับไซดังบนไอสเพียอำนาจรัฐสภาขนงกิจการบอชนาทกู้ชื่ออำนาจนิติปัญญัติในการอนุมัติฉบับโดยเช่นนี้รัฐสภาสมรจฉบับบอชนาทเอาดำเนินการตามแบบนี้หรือแบบนู้นกู้ไปเลือกมูลฐานประชีตปฏิบัติคือการสมรจดำเนินการพิจารณา
hay ai từ lớp mồ than này nị tệ ra thà thầm đồn đại dương hai thà thầm đồn như phía này chấp bảo cho nó chẳng ban này thà dương chạy nữa ở chỗ mà rót sấp phía thưa cái ca bảo cho nó ai từ lớp cô ca bây giờ đầu tái nông ca sầm rách anh mặt chấp bảo cho nó có đôi chia sầm rách từ lớp bật bình nhạt này vì sao nã cam chấp bảo cho nó hay năng ai từ lớp thầm đồn như phía rồi bảo cho bảo đó rót thà bị bá ភារកិច្ចរបស់រដ្ឋាភិបាលគឺប្រតិបត្តិការផ្អែកទៅលើមូលដ្ឋានច្បាប់ដែលសភាអនុម័តបែងចែកកិច្ចការច្បាស់លាស់ហើយនឹងកាតព្វកិច្ចដែលមានចែងនៅក្នុងច្បាប់ដែលតម្រូវឲ្យអំណាចនីតិប្រតិបត្តិចូលរួមធានាឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពល្អរលូនក្នុងដំណើរការបោះឆ្នោតបាទដូច្នេះគឺជាភាពរឹងមាំរបស់អំណាចនីតិប្រតិបត្តិ ចូលរួមការពារការបោះឆ្នោតឲ្យរលូនឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពឲ្យមានសន្តិសុខសวัสดิភាពគឺផ្អែកទៅលើមូលដ្ឋានច្បាប់និងផ្អែកទៅលើគោលការណ៍ជាមូលដ្ឋានគ្រឹះរបស់អំណាចនីតិប្រតិបត្តិក្នុងការទទួលខុសត្រូវកិច្ចការនឹងបាទឯកណៈបញ្ញោបាយក៏ចឹងដែរខ្លួនរើសពេកជនបោះឆ្នោតផ្អែកលើវិជាធិបតេយ្យផ្ទៃក្នុងបកអានឹងអត់ណាគេលូកទេអ្នកឯងចង់រើសអ្នកណាណីតែមិនតែ ឯលើវិជាធិបតេយ្យផ្ទៃក្នុងបកនឹងភាពស្មោះត្រង់ចំពោះនយោបាយរបស់ខ្លួនបើធ្វើនយោបាយពេចពន្ធរាយតែយកមនុស្សអាឡែអាឡោះមកចូលពេកជនអានឹងបានន័យថាខ្លួនឯងបោកគេហើយបាទគឺអត់ស្មោះត្រង់ហើយហើយដល់ប្រជាពលរដ្ឋទៀតប្រជាពលរដ្ឋគឺដើម្បីគាត់អាចបង្កើតឆន្ទៈនយោបាយអាចសម្រេចឆន្ទៈនយោបាយនឹងអាចបង្កើតអាចសម្ដែងនឹងអាចសម្រេចឆន្ទៈនយោបាយលើលក្ខណៈរបស់គាត់គឺ ក៏ចូលបោះហើយនឹងច្បាប់បោះឆ្នោតបានទុកពេលយ៉ាងវែងសម្រាប់គាត់ស្វែងដឹងនឹងយល់អំពីគណៈបកនីមួយៗដែលចូលឈ្មោះរហូតដល់ស្វែងដឹងអំពីបុគ្គលិកលក្ខណៈរបស់បុគ្គលពេទ្យជំនាញដូច្នេះការដឹងការយល់នេះជាមូលដ្ឋានសម្រាប់ម្ចាស់ឆ្នោតធ្វើការសម្រេចវិនិច្ឆ័យអញ្ចឹងទាំងអស់នឹងស្ថិតទៅអង្គពាក់ព័ន្ធសម្រាប់ធានាឲ្យការបោះឆ្នោតនឹងរលូនល្អហើយវាមានភារកិច្ចនឹងមូលដ្ឋានខុសគ្នា ឯកណៈបពវឆាំងគាត់ទៅទៀមទាឲ្យកោជបអីណានោះគឺទៀមទាខុសពីអ្វីដែលជាគោលការណ៍នឹងភារកិច្ចហើយតំណឹងហើយដែលយើងមើលទីហោដូចរឿងបដិវត្តគេថាឯករាជ្យឯករាជ្យគេចង់ឲ្យកោជបឯករាជ្យមិនយល់មិនគេចង់ឯករាជ្យហ្មងការគាត់នៅរឿងកោជបនឹងផ្លាស់ប្ដូរសមាជិកនឹងប្រមាណដងហើយខ້ອຍមកគេទៀមទាឲ្យមានតំណាងគណៈបដបានតំណាងគណៈបហើយ ដែលមានសមាជិកភាពខ្លួនឯងនៅឯកោជបទៀតនៅតែថាអត់ឯករាជ្យអញ្ចឹងឯករាជ្យយ៉ាងម៉េចវាតោះតែខ្លួនឯងដឹកនាំតំងហ្មងហ្មងបាទឥឡូវអញ្ចេះទៅទៀតទៅចុះបើយើងនិយាយឯករាជ្យនៅត្រង់ថាឲ្យតកោជបអនុវត្តតាមច្បាប់បោះឆ្នោតតើយើងទទួលយកបានទេយើងគូគិតអញ្ចឹងវិញឲ្យស្មោះត្រង់ទៅនឹងការងាររបស់កោជបគុំឯងចេះតែបខំឲ្យកោជបឯករាជ្យ ផ្អែកទៅលើមូលដ្ឋានច្បាប់អត់ផ្អែកទៅលើបេះដូងទេគណៈតែផ្អែកលើបេះដូងគឺលំអៀងហើយគឺគេកោជបោះធ្វើទៅតាមច្បាប់ទេចាំបើចង់ចាប់ចំណុចកោជបោះធ្វើខុសគឺចាប់នៅត្រង់ថាតើកោជបោះធ្វើត្រូវច្បាប់អត់បាទព្រោះកោជបោះអត់មានអីដែលត្រូវប្អែកលើវិជាធិបតេយ្យទេផ្អែកទៅលើតែច្បាប់កំណត់ទេតំណឹងឯកណៈបញ្ញោបាយគួរតែរៀនសូត្រវិញគុំធ្វើឲ្យបរិយាកាសនៃការបោះឆ្នោត ហើយនឹងដំណើរការកសាងប្រទេសវាអាប់អួរដោយសារតែខ្លួនទាស់ចិត្តរឿងលទ្ធផលរបស់ឆ្នោតហើយធម្មតាខ្លួនតារាណាគណៈបព្វឆាំងមិនទទួលស្គាល់ភាពខ្សោយរបស់ខ្លួនខ្ញុំថាយ៉ាប់ហើយយើងមើលការបោះឆ្នោតពី2008ណាលោកសំស៊ីអួតអាងដោយលោកសាស្ត្រាបានលើកអញ្ចឹងដល់ពេលលទ្ធផលវាអត់ដូចចិត្ត កម្មសខានឹងហិតអត់ដូចទៀតគណៈបកទុបកើថាឯងសើបាន58ទៅជាង6អានឹងហិតអត់ដូចទេទោះបីយើងចេះជុកទៅមួយដែរវាទុបកើទៅបានទៅ58មិញអឺអាសនៈសភាមាន 123ចង់យកទាំងអស់ហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងវាទៅអរួចដកខុសចិត្តស្រាប់ទៅចោតប្រកាន់ថាបោះឆ្នោតអត់ត្រឹមត្រូវហើយបើបោះឆ្នោតអត់ត្រឹមត្រូវមិនក៏កម្មសខាយល់សព ថានឹងបាន58ទៅជាង60កើតបើសិនតែកោជបនឹងអត់ត្រឹមត្រូវបើសិនលើកឲ្យចំបើកោជបអត់ត្រឹមត្រូវកម្មសខាក៏មិនអាចយល់សពឃើញ58ទៅ60ដែរយើងនិយាយអានឹងបើសិនកម្មសខាក៏មិនអាចយល់សពដែរតោះតែកម្មសខាយល់ឃើញថាខ្លួនអាចឈ្នះដោយសារឃើញថាកោជបប្រកបជាត្រឹមត្រូវហើយយើងនិយាយឲ្យលោករឹកជឿហ្នឹងទៅនឹងយើងពិចារណាមើលដល់ពេល
tập phát đăng nét tập phát đăng sạm phía bờ rót mà đong này nó ở thân là tập hòn đấy vì nè lục xăm si cầm khăn xăm si bị kiện smart nè chỉ cả năng về nơi chỉ cù sai phép cái đây là lời nữa kiện smart nè sản giá mười chia bờ rót thành là nón là tập hòn là o mà cầm chia với nhau cả kiện tập phát đăng hay mà đong này nó ở thân là tập hòn nè tại là tập hòn sao từ rút bình toàn à về bị chôm từ bầu ông sập kia à thằng năng về tới chỉ hướng cặp lai nhau tới nó dụ bài rồi nữa chương ban chương trăng vậy tha thưa chi cái nạp bạn dụ bài thưa chi nhận được nom cái nạp bạn mình ai đào tu này tì chi riêng cha cặp lai đội dương cặp lai bị chia bảy nơi cam chi mà anh tế bị phù cá thưa dụ bài thời chọn nâng cao thời tu hoạt lên nâng chi với nó hơi ọt ai lên sau đội lục mịp bạn được ngon hơn cái mà lâu nít có sôm pê vì lia sầm rạ mình tẩy sấn บ่บรรทบปิบาลสําหรับบัญญัติខ្ញុំបាទក៏សូមផ្ដល់សំដួលជាបន្តជូនលោកមនុស្សចំផលរុនបាទឥឡូវនេះយើងឃើញថាគណៈបពប្រឆាំងទាំងអស់ទាំងកឹមសុខាក្តីទាំងសំរងស៊ីក្តីហ្នឹងគេកំពុងមានមោទនភាពចំពោះការដែលគេរើសបេក្ខជនឈរឈ្មោះមេឃុំហ្នឹងហើយបើកឹមសុខាវិញគេថាគេខេត្តនេះក៏មានអ្នកឈរឈ្មោះមេឃុំខេត្តនេះក៏មាន ấy xong rằng gì cái thà kê tu trang vật tế hệ chật đám cái thà chỉ mô tổ nạp hiệp bỏ kê để kê miên lặn tập hiệp đồng miên dụng bản tập hiệp khổng cà cho chú mô mê khung cái thà tu trang vật tế nô bọn tái à vấy đà bật tọa bởi kê hình dây chân tấu cứ kê bán phải chạy thà kê nâng tập tu chục chây bán bờ sân na chỉ cô cho bò nắng cứ thà cùng cùng bờ lâm sẽ lật cho nào kê cái thà chân đấy bởi cùng bờ lâm cứ kê chân này hay bởi thà kê miền kê bờ lâm thế cứ thà đằng thà kê chạy kia này hãy liên pe lại con để dây bài nắng ở bờ dương vì nó từ lư tất từ phía tu từ này cái đạo bạ phải chàng sọc ngày nắng đôi chưa cái đạo bạ xòm ràng xí lùng đất chỉ đem với cái thà cùng phong đạo bảy bạ chưa chuẩn bị chân biên đại na sập đại na thế sổ bây giờ cùng quan nâng quan đôi chia và thiên sẽ đây ti tình mông thế còn miền sơn miền hôm nay vậy thế nó sẽ chạy dâm rồi văn ấy còn tha mấy cứ cùng quan họ sẽ tạm chẳng ai chẳng bán tha chấm nói đi cứ chỉ chấm nói mỗi để thua ở nhà quan tro nâng ở chấm nửa ấy lâu đi chờ rắn này ca chạ tranh để không nông biên tăng pin môn tây thân nạ khai thân nạ sọc thân nạ khum là hỗn đó thân nạ phum cứ tha bán chạ tranh mà cho rúm cho bụi nâng cái nạ bạ về chuẩn ấy sắp ra cấm sục kha nâng gọi chẳng cái nạ bạ cấm sục kha đi cứ chia cái nạ bạ môi đầy khmien snow đi cái hậu đập bạ bảo ông thulong quá bởi sân na chỉ được nông rừng chấn à nâng bạ bảo ông thulong ấy bàn này thà về ắt miền sạch đi miền là sầm bọ nâng ấy ấy cô kê ban sầm đáy nếu cá prui bà rầm chẳng đầy cái thà bởi sân na cô cho bò ai kể riết ắt lui bà rầm đấy kê nâng chỉ này nhưng chúng nói đi lúc mình đặt ai cho lúc mình chăng bị à râm rồi bỏ cái nạ bạc phải chăng nâng dăng bạch đá tới lúc mình đặt bà chúng nói cái tiêu hoa chạy sẽ đánh mùi vậy và sân chìa kì vật cái dương miên xùm lên bà xưa tha bà chìa chăm bà chà nà bà chìa phá rốt mà chắc chắn nào ai bỏ chắn nào quam thờ về cái chôn mê khung rồi bỏ cái nạ bạc cầm dịch hà nơi cái bông chàm hiểu bọn dây sọc ngay khung mê tại nơi thay bông chàm call cho cam bị thi vì thì cái này start bảo chi tham phật bảo chi bảo chi nghe, cầm riêng cầm hang chỉ vật trong, đừng khởi phiền mà chứ, bỏ cái chó, cặt đá, chụp vặn tẹt cò, ta phía xa nó phía sai cái, chớ lốp, mai khó mà nè, hay xua tham phật chi phật rót sắp lư, xua tham phật chi phật rót, ai tự bỏ chân áo đây mình đấy, anh đang đại hot ở lớn kịch từ mơ, dùng kêu kịch mơ. Ta bị chia phương pháp trong ban mê không ai đọ cái cho ai cắt đá ai do cho bạn sẽ có chứng này ấy gì phần năng mới phía xa đôi chứ phía xa đôi tầm món cô ta oi lục đứt thế nè bà hay dân kết mới anh nói toàn vậy vì cầm tiền giữa máy là vậy vì bộc lực lại nặng nâng chờ rất lẹ nặng bỏ một cô nâng phải không bà cho thằng ngon thì vậy dân vì sầm mắt sắp hiệp xem tiền còn tập tì khi nông bạc luôn nâng rứa ta bây cái chân cho chú mua ở khúc côn sầm bát ở bán lõi trong khoản sắc xa mưa đi ta cái nạ bạc xăm si mạnh hoặc cầm giá khi nào chẳng ăn bón đi mình là một nước thì ai nâng khùng đi nâng khai đi sọc đi chứ cái nạ bạc xăm si mưa ra chẳng ăn bón cả nạ bạc luôn tu trang bà tì
bờ miên trăm tại thạ khai từ thạ sọc đi, dạng trả ơn khai sọc nâng còn mình toan đầm na ca chia cả hai là tháp ban phi vu nị cảm, bàn hà chia ông cái phiền này vô bá nhở, việc ở toàn miên thế, xong hiên nị dây an nâng mình bên hôm nay sọc thế, trong ao cái nã bạn xong si riên sâu to tiệt, ta biết tha cái nã bạn vô bài mũi đầy chô nơi thạ chia đó. Ta kỳ cú riêng chom ra chân anh phong đọc thạng mùi than thương mạch. Mình mến riêng khoan ở mặt rộng nâng đọc nẹ ấy dân tế. Ở việc khai kia hai ta sẽ tha bàn phía vũ phần dịch cám cả nạ bác nơi khăn ông ra chân anh phong chết. Ở toàn miên, khơi miên ta chặt một nơi nâng ngào là bà thiên bác khai hay miên bà mà nẹ nâng tờ. Ta chi bà phía vô bài cả nạ bác khai miên nế. Chi bà phía vô bài cả nạ bác sọc miên nế. Chi bà phía vô bài cả nạ bác không miên nế. Ta cả nạp bạc không biên đăng bánh hà chi vừa phép rùa nơi rồi bọc chìa bó rốt. Miên chùm nói cho ấy khá là. Đại chi bánh hà hỏi khuôn miên tu sản nạp vì sao đọc sài bánh hà nơi không ấy khá là. Hát miên. Bà. Ở thì họ thật không nâng mũi. Không cỏ nơi cái bông chàm cho. Né. Hay đôi bó rốt đại miên chả đặc đôi đôi. Vì sao đôi mình được cho. Ta khuôn ách đăng thác lấy nơi miên bánh hà ấy đấy. Nơi không không nâng ạ. Bà. Miên tắc thắc lọc nơi tần nà, miên ấy nơi tần nà đăng thế. Hay bà ớt đăng thương mấy bậc cao đã chi vì phim dỗ bài không bán. Hay bà ớt miên chi vì phim dỗ bài không, ta bà chi vô rốt nát từ quam trông mà nữ đã ớt đăng chi vì phim dỗ bài nông không luôn hay bao nó. Bà. Chẳng miên ta cảm thấy bình bình tới sẽ cảm thấy bình bình rỉ năng. Ất mang bà giáo ấy đó không nắng cái bà hỏi. Bà. À tấn năng để xem trong bà chạy thả ở áp bì vọt cái nạng bạc luôn ai lăng to từ tiết. Đầm bây miên cả hai bà dương vậy bì kì lại có. Thử hát sạch đông mọi móm nó bay lang tới bậc cuốt. Bà tới tệ lẽ tới bậc cuốt rồi ấy. Chúng nói đây cô bị trả ná hỏi khuôn ọt từ tuôn xóa chúng nói xoay khuôn tới chào bậc căn toàn đường bàn ấy chào bậc căn kỳ ấy. Đang lập biếp khô xuân á chào bậc căn cái nạp bạc được tới. Đang lập biếp châu bậc cuốt toàn bàn ấy triêm tục tha bờ sân chỉ tránh cứ coi cho bò nó cửa bịt nó ở thầm thở với hồ sực rất ắt nhiên phiếp smart thoáng nó khuôn ai nhé từ nắng ngày nhưng mà sai vậy xem em cầm sực há chậm nói khang bọc cầm sực há mình là muối vậy hay bằng phôm chia rót cạn bây giờ cái đá đất toàn bị khó mà chậm nói khang bọc cầm sực há cứ cầm sực há chỉ mà nước ắt chết khắc mắc luôn ai mà nước dương tao ắt chết khắc mắc luôn ai nhé cùng sừng khâm ta chết khắc mắc nè là tới ai cái nào bạ xong mình si vậy lúc xong xí cót phút đói mình chết khám mắt xa hạ xí vật cót. Hay mình nói dương thư mê kê hay ấp khám mắt xa hạ xí vật bà này thác luôn ấy mạnh dây bà chê thơ bà tay tây nông bạc thế. Bà chê thơ bà tay tây nông bạc cứ chỉ ca rôn nơi tu sản áp bị khám làng tờ lỡ hay bà thư ca xóm rạch bị chạy cho bà luôn á. Hay bà khuôn con tè cả hai thà đo hai thư sở máy bạc còn là hai nẹ bị khẳng khó mà sắp ở vát bọc luôn. Thư mấy bạn luôn đăng tha bánh hà chi vừa phía bánh hà ru nơi vừa chăm thay ngay bánh hà xa hạ công mù lửa tham nhàng mấy ớt đăng tê. Thư nhu bài ớt ai thư nhu bài tạm bạch lư kê tha tê. Hay lục xa mấy xí có thư nhu bài tạm bạch lư kê tha. Tấn năng có chi chụp nói xoay bỏ lục xa mấy xí đây. Hay lư kê tha năng lư bì ná bì mây bì thao ngọt năng tiết là. Hay chụp nói năng để bụ khót ớt thư cả. Hay xem như vậy thì xem trong bên tôi là phim nhiều bài nữa không sự phía nữa không cầm vật xa không dừng cắt ở bàn chân vì bố cana bên tôi là phim cứ bình năng cho là co bị vót cứ lườn phim đôi dương mưa chấm lừa tia ho đôi dương tách lườn cứ việc môi tơ mốc môi từ khỏi à cầm lăng tơ mốc từ khỏi nè việc run ơi cho nặng cam à bị vót bị lườn bố bà sân bên cầm lăng từ muối cái hạt bạc sạp. Hãy cả bạn slap đi mình mến tha dương áp phì vọt ở bàn thế phần tay vì miên slap đấy bạn nó vì cái tập sẽ thăng ô là hốt nữa nên cái nào bạn trang xong xí mà ngay ngay đây tập thăng ô này sẽ tập thăng ô mà ngay ngay mới mang châu rùm đo sai riêng phanh hà về tây xia đấy mà ảnh nát tới mà nát khi là đo sẽ được hưởng được luôn ấy bảy bạn sai hà lộc lên bảy bạn hơi kịch luôn đấy thằng bắn này mà ngay ngay lên thằng bắn này tận năng để xem trong nhóm lượng mùi tiệt đồng bè đang tha tay tôi dạ phim nơi ẩm nái về miền bắc giàu như mày đối dương trường dương miền trường xuyên trường nam xua mưa từng ao khi nơi bị cha ná đại trường xuyên trường nam đại prom nè bà đại prom nè miền lột
bà chương nam tư mốc chương chay nâng khởi chương chay tư mốc chương làm chương à mốc khởi nghĩa bị no mà miên tròn nè cam đôi dương thẹt con chứ à chôn con tần nâng à tôi là dạ phim nâng vì chi cho là nặng cam nâng à đầm bay chui run sần tu lực bươn à phì vót nâng ca co sang bờ tây chiết dưới nghĩa tại vì khoa cứ nơi cam bị chi à phọt trong bị chi vót à phọt nơi trong tha dương bạc slap cái nặng bạc chàng hay bạc slap nâng bạc hưởng ấy cứ cái nặng bạc chàng nâng miên chỉ ngư tây khi nông luôn ai nâng mà bà ở con lục mình đặt bà hay ở vậy để lục mình đặt bàn biên bớt xa bà chung vinh kéo thập hiệp ạ xa là thóa rồi bỏ nè nè quàm trô lục cầm sổ khá tam rồi dạ xâm lê nây vật chìa sản bà rọt bà chìa rồi bỏ lục mình đến nhưng khuyên tha xâm rạp bà chìa bà rọt lục bất chìa oi tầm lại dàng tiếp bóng phót châm bùa sẽ cầm một chân cơ đạp bà sân bà nụ này ấy bị bùa tha chú mô tha sân bà nụ cứ chia thò mà đá cứ cậu ốp á vì rùa nè nà có cái sản lành đài bọn tay bởi sân nà chỉ chú mô bởi rùa bọn tay bởi diệt thao mà diệt thao có ọt tờ mục này vì mình khóc ấy bị bịa tha bà ca bởi lì bà ca bởi lì nè nà có cái châu chất đấy bọn tay bởi bà ca bởi lì nâng về xoay vì à lùi à nâng về cái miền đầm lầy thì chúng ở lúc nơi khăn ông cả đạp bạc sân mà đồ nóng cua để riêng chăm luôn ở xã xóm từ nâng chú mua phong à nâng bàn cả đạp bạc dưỡng miên cả ạ phì vọt từ mốc bọn tay đổi chú mua là ó mì diệt bỏ dưỡng miệt thao có miên sĩ cái đầy thay thân ố mình bên chỉ cả bà bây thì rương chùm nói ní nhóm nâng khơi nhỏ là nạc quàm trô lục cầm sục hà nâng phê lại cảm ý thị bỏ dưỡng miên ai cái xa cục quán nây xùm lên xa rồi phép rồi bỏ cầm sục khá đại cầm sục khá luôn có cứ sợ cầm ở chân bỏ con bàn à an thà hết ấy bà cầm ý thị dưỡng lược bị rương bà nhà cầm sục khá nâng luôn có rương cầm sục khá luôn có đó chỉ rương rồi bỏ bọc cổ đi còn thả chẳng đó ấy xâm rạp khi ông quán là phải chạy chun từ đó sợ cầm ở chân cầm sục khá nâng vinh cảm thấy thi là bao dương để lướt vì riêng ai cả xa sầm lên xa là phía bờ bọc cầm sục khá thay chỉ chào luyện cò nắng anh nắng dương còn bên lướt vì riêng cả nạp bạc sinh mà luôn luyện coi ná dương để dây vì riêng bọc cầm sục khá, khá nắng này ba còn miên phổ vót luyện cò hay là lâu trong miên phò tang xạ xây môi tiên cầm sục khá mình bên trăm thì luyện cò đấy luôn là luyện cô được tiền cá bị chín năm bảy sập đấy cứ sở là còn nâng miền cô chờ đó và miền cô chờ là hành chấn cứ kịp và cô chun từ rừng cạn từ lọ nâng rọp rồi cô bà ấy cấm sục ha ní cứ tha quạt đặt cô mà giúp môi mà giúp pí vô một cặp ấy kia chè bạt cô đấy chào rừng cạn từ lọ chè bạt cô đó là pí bạt chân từ rồi nam khơi rồi nam khơi khi từ liên ta cấm sục ha nâng ạp ta quạt miền bằng gặp lọc dân ta sẽ bày cô nâng không bằng gặp lọc nâng chúng bảo vật quạt ắt lại thân ô, hay trong để dây bị rương bọc cô cầm sổ kha đây chỉ chào ní, về mua là hẹn che đời xa để quạt nó uất về hồ pe có thác quạt chưa mà nút sát sòm quạt chưa mà nút miên côn là thỏa miên prung bị hiệt thỏa, hay bởi dương đăng thiết bất nay ẩm pư chỉ chào rồi bọc quạt nó su thật táo prung bị hiệt thỏa men rứ ca đại bảo chiêu bảo vật của bông ắt liền quạt từ lùi còn, vì ắt lại thân ô sa. Việc cua na để quạt bằng prang co sáng kê chmu cần để dùng cá bị pê nút để khăn ông niêm quan chỉ nẹt cái hậu thà căn khang sẽ được cái chứ bà miền co miền được đo cua chứ cua để quạt smart trăng được pê đúng không là bây dương sang quân sầm ban mà đó là lâu nữa mà lấy quạt miền cái quan trôi chứ anh con ta đòi xa bị giết rồi bỏ quạt chỉ trao rằng ạ sẽ là thoa bìa tây là cá đó chắc ạ sẽ mau trao bỏ quạt nó cứ thá tạm lồng quạt riêng về phần đằng để chắc sống phải chạy sự cam phải chôn cam dục hà là vĩnh thá dương mình bên để dây thà cả nạp bạc sệt mà nuôi nó chỉ trao luyện cò thế cứ nhóm này dây thà cam dục hà chỉ trao luyện cò bạn chỉ bên bạc sệt mà nuôi nhưng dây riêng đằng ta bà ô cốt luôn đằng bà nhưng nó so phải chỉ buôn trăm để tí tiết luôn đằng miền ấy bắt to bà cho nên những sùng khánh là riêng chỉ phần mà chắc chắn là riêng mưa chỗ mà ông pi phep smart trăng tiên trăng chấm pu nội dung bài phụ nội dung bài mình men chia ca và bứt tư đồng bài thư ca bảo prà thế bài phần đại mình nước nội dung bài mà là nét nội dung bài chạy nét đại mỗi trong giây pin nội dung bài
mỗi nhóm dây pin nét nội dung bài. Bà. Nội dung bài cứ chỉ cả kích đầm bay rô cần lực đọc sài nâng đầm bay bầm ra đọc cả bì vọt. Bà. Nét nội dung bài thế đại dương thơ bị cha nào chứ mà. Nét nội dung bài như thế đại bình chân vô hà sắp và cọp đào nây bào prachrán nà. Rùm tên prachipithot. Chẳng phép tiếng ổn này hay đại bà chìa bà rốt cua tại bằng cân xa mặt tập hiệp nè bọc xin áo nâng mưa ở khơi ổng bì phép xa mọt trọng rồi bọc nè nè dụ bái nâng phép cả lệch rồi bọc nè nè dụ bái khăn ông ca xa rõ tực mọt trọng bàn xa lạc chân áo tùy bọc bà ổn nì chúng nói xung khăn á đời chân này đang bây dương mưa ở chỗ bác ổng bì tầm lây xa lạc chân áo bọc dương dương trai bì nếp mưa ổng bì lập biếp khô sáng á bao pra hạ rộp bọc nhạc nhu bái đài riêp chom vô hà sắp đài lược lãng tạp bí rương bò rực tê nơi ẩm rích kia thư hình chê nơi bà răng kia thư hình chô biên kích tầm mát tơ bà răng kia thư hình chê cư xùm hẹp bà răng ẩm rích kia thư hình chô cư xùm hẹp ẩm rích ô xà lý thư bài bánu cư xùm hẹp ô xà lý tại ọt lúc bà mau sổ khmai hơi lúc thời thư nhu bái xùm rạp và chia bộ rạch khmai ní cư xùm khăn nè đài mình ai tư chùm lòn thì họ vô lùi đồ lá tại sao lùi đồ lá của pí á lùi đồ lá bỏ hầm rết hay của pí bị hầm rết dùm ơi khmai chai ca hình ớt vô lùi euro sao ta của pí bị ở rốt dùm ơi khmai chai ca hình ớt nhưng chẳng dương thờ ca chai lùi bất bất cót bởi đồ lá bất bất cót bởi euro euro bất bất cót ba này thái vì cho lòng mình chăng tại lẽ khăn bất chạy xe lạch mà xung cung khmai vì bố ca ạ vì vọt bất tê nơi Campuchia nơi hầm rết nơi là mong, nơi bà răng, nơi ô xà lý với khóc khả nha. Đại sao ấy, đại sao chụp nốt chắp đau với khóc khả nha. Bạn đi bắt rồi bỏ bà tế với khóc khả nha. Xong bây giờ nơi ẩm rích, nơi là mong, nơi bà răng khóc khả nha. Đôi chân này chụp nốt chắp đau với khóc khả nha. Chả rắc lẹ khả nạ rồi bỏ mở nước khỏi với khóc khả nha. Kể hơi tạ xảy nhán bỏ mở nước khóc khả nha. Sao là thoa bà thoa khóc khả nha. Đôi chân vẫn tại kia mình ai chùm lòng đôi cầm dịch hà xăm xì màu ụt chăng tờ rùi tê kia ọt thương chăng tê kia ai dô cô cầm nít tìa hò đôi cầm dịch hà kia ụt ấy chả tới ai buồn mờn kia thà nở mấy kia thương chăng nở ô xà lý thương chăng tại phụ cót ọt đăng ở chỗ ba tha ta nở ô xà lý kia ai bầm bầy rơi bê chá nữa ta mở nước chá nữa bê đập luôn thư ca lên ca nước bong tăng bì ngay thư ca rồi hô đó ngay chúc thư ca hô hợp chá nắm nữa ta mà hai ban đầu bay hỏi ra dân chở buôn phèm cho năm tới ba đấy đọc cho năm nó kia tới hồi khu này bong luôn mà thấy sam sai dục cho năm hay mà phu sờ bỏ cái thai vô còn là vô à sờ bỏ càng cái vô mà phu bao tôm bình lưng mà cha cho nó không ai người ta ở ruồi chân cầm được khá miên ta tới bậc cụt bị chân bao cho nó nữa cái lạnh kia tha lập biệt tôm bình lưng ban tại lập biệt từ vô sự lập cho nó bứt bậc cấp bị chia bỏ thứ giọt ban thế ba sông học con lùng đất ban chuyện chùa rùm khả nông để tìm phía bật đi cao xung cúng ở trong bàn có chưa chạy thà à đọng được chùm tiêu lụ xây nên cái nhà bảo bảo rùm chiên đây cũng bông tại tạm đàn tu sân á hay nâng tạm đàn bị chà là cho mỗi nâng để tìm bỏ dưỡng có bóng phổ ôn dưỡng bàn xoá dành cho bác thèm tiết phòng đá nâu là bạch khôi rưu cơ mì diệt khôi cho bác cái nạp bạc bạch chăng nâu Campuchia ấy ca đại dương chọn bằng hàng chun được bao nhiêu hàng đi mình bên biên đại thà dương biên chế tân na công ca bằng to bằng áp cái nạp bạc phải chăng nội tế dương còn để kịch thà nẹt để dụ bái biên tuôn để ti sầm khán công ca châu rúm cò sang chiết ạ bị vọt chiết con ta đói xá ta chờ rắc rồi bỏ cái nạp bạc phải chăng đi việc miên sở nhà là môi đại bệnh chạy thà quạt biên chế tân na công ca cò sang chiết miên chế tân na công ca ạ bị vọt chiết chẳng hãy tự cam vị thi rồi bỏ dương đi còn tại chi rồi bòn mũi sầm rạp tụt cắt cả mọi bòn phổ dương thề từ khôn ông chú đại bị ba khôn ông cả sợi sòng nương ảnh bị pru tha bắt bị sao bị ở tây tạc cả nơi về chi chiết khăm ái dương thọ rung tụt việt tân địa đòi xa tại nẹt để dụ bái đại biên bị giết đôi cơn nạn bạc phải trắng nội cam vị chi phải chấp bản dương bất chỉ biên cả bà rầm khả đái bạn chỉ dùng khách không răng phải để dây chùm riêng chú tự đọc bọn phổ dưỡng tục chìa ca bị chà ná tự tạm một đón bè cái tế nâng tự tạm sẽ tế xăm bằng chìa nhẹ riêng riêng luôn thật ta ở vây để dùng chùm riêng chú ní bọn phổ chú lọc bình chăng cho bùi nâng bị giết phải chờ bọn bọn đạp bạc bạc chăng tớ
thật ta đôi ở với đài phụ dương bàn lực lại ní đài lực tì. Hơi bởi sân ai chỉ đôi, hơi bởi sân ai chỉ bọn bộ ôn, kích tự đó con cháu chùm đoàn cao, kích tự đó viết sân ai, đây bởi tì chỉ được bỏ dương. Nhưng dương cua tại đá chênh ở chân ái, vì phụ và chăng tương lai tương phương miên xóm ràng xí nâng cầm dục hà nâng tài mặt đoàn. Vì phụ thay vì át miên phải giao cho em mình tích xâm rạp bởi tì chỉ nụ tì. Hãy tùy từ vinh, riêng rõ thà bị bà lại bàn thư vương đến gồm phong thư vương ní. Cứ sắp tay chìa bà giao dư ổng bành. Đại chìa bà giao xâm rạp mà nuốt cho nón dương nâng cổ phóng, bà giao xâm rạp khuyên khuyên chùm nón cầu nâng cổ phóng. Nhưng chẳng cua nà tài dương khăn ông niềm dương đại chìa nạ xả lãnh chiết xả lãnh cả áp hiệu vốn. Trâu tay chô ruông từng ọc nìa, làm bày sốc xả bái nê bà tích chiết bỏ dương. Ai lâu nít đòi xa đã phê về lia bàn chiên đó tìm mình chọc ở trong sông ổ con lục một đất châm Paul Brun xa dịch mấy và để lục một đất bàn chùm này phê về lia đầm biên đầm lái hay xong lùm áo cài cửa rụp chùn bố xong đánh lục chùm tiêu ạ đòm lục chùm tiêu lục lục xây nên cả nhà bóng bố rùm chiên đại bàn tam đàn tu sân an để tì dưỡng bị đàm đòi chọc và xong rạp phê nít chùm bàn rùm chùm bôi nâng xa gà rầy bỏ dưỡng xong ổ con.